Tanya saya punya benchmark adalah Indonesia. Saya tak tengok luar, saya tengok Indonesia dulu. Indonesia. Ya. Cukup dengan gaji yang kita pun dah boleh dapat benchmark yang nak lawan ke level Mak Saleh pun dah lain lah. Betul. Bagi saya sebenarnya Mak Saleh ni pun dia menang kat teknologi. Menang kat teknologi. Kreativiti saya rasa saya still ke arah Indonesia. Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam seduluran guys. Okey, ketemu lagi kita di channel Askalani Studio. Apa kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat sejahtera, dirahmati oleh Allah SWT. Okey guys, hari ini saya ingin berbicara apakah tanggapan orang Malaysia terhadap Indonesia pada saat ini ya. Pada saat ini. Jadi sebenarnya banyak komentar terkait dengan Malaysia Indonesia sejak akhir-akhir ini selepas pemilu Indonesia ini. Jadi banyak juga wartawan Malaysia, media-media Malaysia membincangkan terkait dengan pemilu yang ada di Indonesia, dan banyak yang bangga dengan Indonesia dan ingin Malaysia mencontohi Indonesia. Tetapi dari segi berbagai perkara yang lain, apa pula tanggapan orang Malaysia terhadap Indonesia, bukan saja terkait dengan pemilu ini, tetapi sebenarnya banyak perkara ya tentang kemajuan Indonesia, tentang ekonomi, kebudayaannya, bagaimana rakyatnya. Bagi saya guys, yang pernah ke Indonesia ketika menyambut HUT RI ke-77 Indonesia ya, saya beranggapan orang Indonesia ini seperti saya punya keluarga sendiri apabila ketemu dengan mereka. Apabila bertemu dengan mereka seperti satu keluarga. Kemudian saya juga beranggapan Indonesia itu adalah saudara sesama Muslim. Ya, walaupun ada juga non-Muslim, tetapi dari segi keseluruhannya, majoriti ya, kita berbicara terkait dengan majoriti itu adalah saudara Muslim, dan yang non-Muslim juga seperti saudara sendiri. Kemudian ini saya punya pandangan juga lah. Di Indonesia ini saya beranggapan juga rakyat Indonesia ini adalah orang yang sopan, santun, yang ada tata susila adat yang baik. Itu sebab saya sudah pernah mengalami pergi ke sana. Tetapi dalam video kali ini guys, kita lihat bagaimana pendapat wartawan Malaysia, yang mana beliau kaget melihat fashion rakyat Indonesia seperti negara maju. Jadi apakah di sebalik video ini? Kita nonton sampai habis daripada channel The Wanderer. Pada yang baru ketemu channel ini juga, kalian boleh subscribe juga ya, dengan mendukung, tekan butang loncengnya juga. Oke guys, tanpa berbasa-basi, yuk kita semak dulu video ini. Industri mode Indonesia. Ini. Siapa yang beranggapan Indonesia tu ke belakang, kena buka mata. Perkembangan mode atau fashion di Indonesia telah mengalami kemajuan yang signifikan, didukung oleh kreativitas dan inovasi para perancang muda Indonesia. Oke guys, ini terkait dengan fashion yang ada di Indonesia. Bagaimana wartawan Malaysia ini rasa macam kaget ya melihat bagaimana kemajuan Indonesia itu guys. Sebelumnya dipengaruhi oleh merek luar negeri, fashion Indonesia kini telah berubah menjadi tren yang fashionable, bahkan menjadi kebutuhan sehari-hari. Dan seorang jurnalis dari Malaysia terkejut melihat gaya fashion masyarakat Indonesia yang sangat modern dan stylish saat dia meliput pemilu 2024 di Jakarta waktu modern itu. Dan stylish. Ia menyatakan bahwa perubahan ini sangat mencolok dibandingkan dengan pemilu sebelumnya pada tahun 2019. Maksudnya ada perubahan lah kan? 2009 kita pergi, kita boleh tahu ini orang Malaysia pak. Kan? Maksudnya dari segi attire kita, dari segi fashion kita, dengan gaya kita tu, dia orang boleh tangkap lah.
Apa orang Malaysia ya? Orang Malaysia. Walaupun kita cuba tiru-tiru slang dia, dia boleh tahu ini orang Malaysia ini. Kami pas. Tapi sekarang ini kita dia orang tak boleh nak ni. Oleh kerana trend dan juga fashion mereka dah boleh dikatakan up to date, dah mungkin seiring dengan kita. Kalau pergi ke Kota Jakarta tu dia tak boleh nak tebak, tak boleh nak meneka dengan tepat bahawa ini adalah orang Jakarta ataupun orang luar, orang Malaysia dan sebagainya. Itu bagi saya melihat dalam konteks ekonomi lah, bahawa mereka sudah mampu menghambat dan itu perubahan yang jelas kan guys. Apa yang diterima sebagai contoh fenomena yang Jokowi mengangkat ekonomi Indonesia, bagi golongan marahin ini mereka sangat rasa lega di bawah ekonomi Pak Jokowi. Sebagai contoh, kalau dulu mungkin pengamen, sekarang sudah menjadi porter di stesen kereta api. Betul, tak jumpa pengamen banyak di Jakarta. Dia pengamen kepada mungkin apa pengamen tu bes? Mendapat pendapatan harian dengan menyapu sampah, membersihkan bandar. Mereka dibayarkan gaji harian. Jadi walaupun sekadar 100,000 sehari, tetapi bagi mereka itu adalah nilai yang sangat besar. Malah ni kalau kita tengok ribuan menjadi Gojek dan juga GrabBike. Pendapat korang kenapa brand-brand Indonesia ataupun artis-artis dari segi graphic designer atau painter power? Kalau kita punya tak power, tapi kalau cantik ya, compare kat sana saya rasa dia orang lebih kreatif. Betul. Kita daripada segi brand kita pun kita selalu compare kat Indonesia juga. Kita perasan kalau Indonesia satu brand ni memang semua level dia top notch juga sebenarnya. Rasa pendapat lah, rasa kenapa ini kita tukar podcast ni tanya dia. Mungkin sebabkan macam kata jugalah yang Indonesia ni pengeluar, dia memang 1% daripada negara dia orang. Dan kita kalau nak bahan ni kita kena outsource China, Indo. Malaysia mungkin tak ada lagi item-item macam tu. Bila Indonesia ni dia dah dapat, dia ada access awal. So dia boleh R&D awal, dia boleh keluarkan awal. And ada satu je brand tudung pun itu saya perasan yang ada pin, yang tu pun dia orang claim daripada Indonesia juga, dibawa ke Malaysia. Maksudnya dia orang ni lebih banyak orang kata berfikir luas produk tu sebab dah ada barang kan. So kita boleh test macam-macam. Pendapat saya dan negara pengeluar. Dan dia orang ada advantage sebab dulu brand-brand macam brand-brand luar, Nike, Adidas, Mizuno apa semua, even brand Levi's apa semua ada kilang dekat sana. Made in Indonesia. Made in Indonesia. So bila dia orang keluar, teknologi tu ada. Betul. Dia orang guna balik teknologi tu. Pekerja dia pun mungkin ada juga tempatan dia juga kan. Dah pernah belajar. Betul. Dan kalau dari segi kreativiti, bagi saya satu benda je lah. Indonesia penduduk dia berapa ramai? Juta. Ramai. So 280 juta. If you are not creative enough, ada 10 orang lagi kreatif yang boleh ganti tempat kita. Tapi kalau tanya saya punya benchmark adalah Indonesia. Saya tak tengok luar, saya tengok Indonesia dulu. Indonesia. Cukup dengan gaji yang kita pun dah boleh dapat benchmark yang nak lawan ke level Saleh dah lain lah. Betul. Bagi saya sebenarnya Mat Saleh ni pun dia menang kat teknologi. Menang kat teknologi. Kreativiti saya rasa saya still ke arah Indonesia. Ini guys. Mat Saleh teknologi. Saya pun setuju ya. Ini perbincangan yang kalau di luar konteks untuk kita membanding-bandingkan, bukan kita untuk membandingkan antara Indonesia dan Malaysia, tetapi dari segi kreativitas ini saya setuju. Indonesia itu sangat kreatif ya. Sebab banyak saya tengok sudah YouTube dan juga daripada TikTok ataupun media sosial yang lain, Facebook ataupun Instagram. Indonesia itu punya kreativitas yang berbagai macam ya di media-media sosial ini, sehingga kan punca saat ini ya, punca pendapatan kebanyakan rakyat Indonesia adalah melalui media sosial. Karena mereka punya kreativitas yang macam-macam. Contohnya ya, ada satu saya ternampak ya, terlihatlah di YouTube, dia buat konten hanya memancing. Di mana-mana dia memancing, di kelapa sawit dia post video memancing, di sungai, di mana lagi ya, di pinggir-pinggir jalan. Itu mendapat tontonan yang sangat luar biasa. Kadang-kadang ada sampai berjuta-juta tontonan, ratusan ribu tontonan hanya dengan konten sedemikian. Jadi itu merupakan satu kreativitas inovasi yang ada pada rakyat Indonesia, dan sebenarnya
mereka ingin menonjolkan sesuatu yang ada pada diri mereka itu untuk lebih, bukan juga mengejar popular ya, tetapi mereka lebih menggunakan apa yang ada untuk mencari pendapatan itu. Begitu, maksud saya begitu guys ya. Okey, kita lanjut dulu nih. Teknologi. Ya. Sebab kita dari segi teknologi je kita kurang. Kita banyak adopt daripada diorang punya. Daripada diorang punya. Tu pun bila diorang dah ke depan, kita baru nak up to date Yeah. dengan diorang dah. Kita dengan diorang dah 10-15 tahun ketinggalan. Dan Itulah. saya boleh cakap dengan Indonesia kita dah 5-6 tahun ketinggalan dah. Betul. 5-6 tahun Juga Malaysia tu, tinggal 5-6 ya tahun. sekarang ya. Even untuk dari segi Ketika kita Jokowi ambil ni lah. dari segi JC. Diorang dah start pakai knitted. Apa ni, map knitted punya fabric. Knitted fabric. Knitted fabric ni dia mamin kalau tengok macam baju Nike, play shoe kan. Dia punya satu dia satu Jadi satu emboss, roll kain tu. Hmm. Satu roll kain tu untuk satu saiz. So dia dah siap pattern tu dekat atas kain tu. So tailor kena potong ikut Ikut yang tu. depan, okey. belakang, lengan. So kau dapat tailor hura lah baju kau. So maknanya dia buat khas Awal. untuk S, M, L, XL. Wow. Kalau sekarang ni macam kita, kain kita, itulah L, itulah M, Potong M betul sendiri. semua. Betul lah. Kat Indonesia dah buat benda tu. So kalau tengok jersey Indonesia sekarang, kain dia Lain lah. lain, memang lain. Even kain-kain yang orang kata kalau kat Malaysia ni dia main fiber eyelet diamond tu standard. Itu standard. Dekat sana kita tengok emboss, ada Ya, yang pattern. betul. Setiap kedai manufacturer lain lain material. Betul. Dia orang dah itu saya kata, dia orang dah tinggal kita jauh. Jauh dah. Dan kita je masih lagi Indonesia tak salah. Indonesia dah tinggal jauh lah. Orang siapa yang beranggapan Betul. Indonesia tu ke belakang, Kena buka mata. buka mata. Mungkin tengok pada industri apa yang dia ada tu, yang dia fokus. Tapi macam industri, dia kata industri kita industri yang ke Fashion. fashion, Creative sport friendly. ke, ni saya rasa orang dah Ke depan ni. ke depan. Kita yang kena kejar dia orang sekarang. So, Timnas Indonesia punya macam nak JC tanya ni. jugalah. Alang-alang dah cerita JC ni. Actually kan, bagi Joe sendiri, design JC dekat baju ni bagi impact tak untuk macam kita, nak beli design faham. macam tak apa, lain kali lah. Ke tempat sebab material ke. Okay, kalau kata dari segi kualiti, orang kita belum lagi ke arah kualiti. Bagi hexagon pun yang suka. Orang kata tak kena barang. Tak kena. Tak kena apa. Bagi hexagon pun suka, bagi eyelet pun suka kan. Bagi saya kualiti belum sampai tahap lagi lah Okay. untuk Malaysia. Macam kita ambil contoh jersey Terengganu last year by Umbro, the lightest fabric yang ada dekat liga kita. Ever made dekat liga. So dia punya iklan tu sama ringan dengan feather. Feather. Tapi orang tak nak. Cakap nampak murah. So jersey ni nak kena tebal. Ini nampak murah. Sebab baju tu play issue. So baju tu dia tak pakai vinyl macam biasa, dia tak pakai DTF macam biasa, dia pakai silk screen puff. Silk screen puff. Dia pakai silk screen puff. Kenapa? Sebab nak meringankan lagi baju tu. lagi baju. Kan? Tapi orang rasa macam murahnya benda ni. So kita belum lagi ke arah kualiti dan teknologi. Kita masih lagi nak baju yang syarat dengan benda ni nak kena silikon. Baju sini nak kena sulam. Kalau tengok jersey Liga Jepun, full sublimation. Full sublimation. Harga 600 kalau convert. Saya pernah bentah mahal dengan lah. ada seorang ni. Sublimation. 600 sublimation. Gila, mahal tu. Apa? Saya cakap kau bukan jersey apa? Jersey ni kena dari satu brand yang memang produce. Sublimation ni apa? Kalau bukan jersey. Saya cakap jersey Japan, siapa? Whistle Kobe apa semua tu. Yang basically Asics mostly semua full sub. Patch dia je, J-League tu je yang patch. Yang lain semua full sub. So dia punya argument dengan saya adalah Jepun punya fabric, Jepun punya jersey ada teknologi, dia orang dah invest. Saya nak carut je time tu tapi kita tahan, sabar, relax lah.
Sebenarnya when it come to fabric semua sama. Semua sama. Cuma yang membezakan treatment pada fabric tu. Borderless. Apa lagi? Apa yang ada treatment? Semua chemical. Breathability lah, apalah semua tu. Tak adanya apa ni orang nak develop kain yang sama dengan macam-macam Sama plate. skill tu. Baik Betul. dia buat yang knitted punya version macam Nike Adidas tu. Itu pun masih lagi kain biasa. So saya punya dia punya agreement dengan saya tu je. Oh tak, orang dah kaji, dah buat R&D. Tak, baju tu highlight. Baju tu highlight biasa. Yes. Dia sublimation. Lepas tu dia letak chemical odorless. Dah settle. Itu je. Nah, jadi Sobat Maju, begitulah pendapat dari warga Malaysia tentang perkembangan Indonesia yang semakin maju dan meninggalkan negeri mereka, Malaysia. Bagaimana pendapat kalian? Oke guys, itu sedikit sebanyak tanggapan orang Malaysia terhadap Indonesia. Itu baru dari segi fashion guys, dari segi baju, dari segi kaos. Indonesia lebih ke depannya ketimbang dengan Malaysia. Nah, ini apa yang dikatakan oleh podcast rakyat Malaysia tadi ini. Karena mereka mungkin sudah melihat bahwa Indonesia itu dari segi kualitas yang dihasilkan, teknologi, dan juga di Indonesia punya pabrik-pabrik yang membuat fashion baju dan sebagainya. Sebab itu di Sabah ni lah, contohlah di Tawau kan, macam saya sendirilah di Tawau, banyak baju daripada Indonesia dijual di pasar-pasar yang ada di Tawau ini. Kebanyakannya semua daripada Indonesia. Kadang-kadang saya pergi tempat kedai baju lah kan, di pasar ataupun di pasar raya, di supermarket. Kadang-kadang saya bertanya kepada dia punya penjual juga, ini baju daripada mana? Baju ini daripada Indonesia, ambil di mana? Jakarta, ada yang ambil di Surabaya, macam-macam tempat lah. Ada yang dia katakan tempat di Indonesia itu memang bajunya paling murah, kemudian berkualiti, sebab itu mereka ambil dari sana. Dan apa yang dikatakan tadi oleh rakyat Malaysia ni daripada podcast mereka ini, mereka sebenarnya memang cuba meluahkan apa yang terbuku di hati mereka kepada semua orang, bahawa di Indonesia itu memang sekarang ini punya kemajuan yang secara diam-diam sebenarnya, yang tidak dilihat oleh ramai atau kebanyakannya rakyat Malaysia itu tidak nampak, melainkan apabila mereka mengkaji, mereka melihat video-video YouTube dari media sosial terkait dengan Indonesia, ataupun mereka sendiri pernah ke Indonesia, barulah mereka tahu bahwa Indonesia itu bagaimana. Kalau saya lah guys, dari segi secara positifnya yang saya boleh komen di sini terkait dengan Indonesia, saya pun sudah pernah pergi ke Indonesia, kemudian saya mereaksi terkait dengan Indonesia. Dan Indonesia ini dari segi warga negara Indonesia dan negara Indonesia, dua ini yang saya ingin katakan, di mana warga negara Indonesia ini, kalau kita ketemu sebenarnya dia sangat erat, persaudaraan itu dia macam terlampau dekat. Kalau kita ketemu berdepannya, bukan di media sosial. Ini kalau saya punya pengalaman pergi ke Indonesia, apabila sudah bertemu berdepan, memang sangat ramah, sangat punya adab yang tersendiri. Mereka melayani kita seperti satu keluarga yang kita tidak pernah fikir sebelum ini. Nah, tapi apabila datang situ, itu yang kami dapat hari itu. Sangat-sangat kami rasa dihargai, begitulah lebih kurangnya. Kemudian dari segi negara Indonesia ini juga ya. Nah, di negara Indonesia ini punya berbagai bahan mentah ataupun tempat di mana yang kita boleh dapat barangan yang murah-murah sebenarnya, tetapi berkualiti tinggi. Itu yang tidak semua rakyat Malaysia tahu tentang Indonesia sebenarnya, dan cuma mereka punya pandangan yang tidak pernah melihat Indonesia itu. Mereka beranggapan bahwa Indonesia ini masih lagi ke belakang.
Itu first impression, pandangan pertama mereka terhadap Indonesia. Tetapi bila mereka melihat daripada mungkin media sosial ataupun mereka sendiri pergi ke Indonesia, maka persepsi mereka itu akan berubah secara total. Seperti mana yang saya alami. Jadi ingin saya juga mengatakan di sini bahwa Indonesia dan Malaysia sangat banyak persamaan. Yang kalau kita ambil secara positifnya, itu bisa ataupun boleh kita buat saling melengkapi di antara satu dengan yang lain. Di mana memang terdapat kekurangan masing-masing, tetapi bila kekurangan itu kita tutupi dengan melengkapkannya dengan benda-benda yang positif, fikiran kita akan jadi positif juga, dan pergaulan kita akan jadi positif. Kita dapat membina persaudaraan yang erat, kita dapat membina kerukunan dalam kenegaraan. Itu yang sepatutnya kita kena pupuk di antara Malaysia dan Indonesia. Dan podcast-podcast seperti dalam video ini tadi, itu sebenarnya sangat membina dan juga membuka minda semua orang. Bagaimana kadang-kadang persepsi di luar berlainan dengan kenyataan situasi yang sebenar. Itu guys. Oke. Mungkin kalian juga punya pandangan dan pendapat sendiri terkait dengan perkara ini. Kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Oke. Sampai kita berjumpa lagi guys di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.